ngā luenga. Ia, ai maise le po ia o le awala ulia. Ia, ona te manatu le nei aso o leo o tini pa o le uto pe o le whai. O kile seu ka filia la ngā pe o ko seu mo ka koanga. O ngō lele ua ufanga poko Samoa. E ia le whai ke kenga ia ke makongi o whai upu. Leanga o Samoa e ka ofi SS. Whapele o se mako kala ni aso. Ia, pa ia leo whai ngā nuenga. Susunga i whatu male. Malau masiofo, ia. Susunga mai ai numanei le ulo le tātou laulau. Ia o leo a tāpena ia lua no whanga mo tātou taumatanga. Sunga ia pa ia. Foi for tua sumaya. A tau no fuia loa yo ko ngofo ari. Ia nga maka lo leo ka ko Ia sumaya. Ia. Nau sunga le awao. Ia. Ia. O le ima lau fartua. Ia sumaya i lunga nei le ulo laulau. Ia leua tāpena e o loa nufua mo na tātou tau maftanga. Ia. So mātou tina. Ia. Ma tolu. Ia. Muli mai am tana mai ao. I le ulu o le tātou laulau o leua tāpena. O tau no whanga sunga i le awao ma le whalitua. Ia su mai am malau masiofu. Tunga nei o le ulu o le tātou laulau. Ia, o le fonga le kalisia. Ia, laufitalai po o. Ia, mali moia matana mai au i le ulo le tātou laulau. Ia, o leo tāpinai no fonga. Ia, o te manatu o lela tātou whai mea whaasolo. Oi, ia, au kākou, ia, halele i ale talinga o le sua. Ia, ua mangu ia fo i fuafuanga o le aso. Ia, o na whapea lea o se tala. Ia, lo tau laulau. Ia, sauni ai sesi whai esi tātou talo. Ia ilo tātou tau mafa. Tātou tau maftanga ni le aso. Ole tātou ie mai ia ula wale whaulanga o le tātou laulau lea ia o mai loa. Mai loa le whaulanga. Ata. Mua i o le whawhengainga ma le whalitua. Ia sunga ia paia ia o le whasolo mai e lea. Ia, o te manatu lewa maea, ia, o le taimi nei la malawatu i tātou
Mai ngai e tapina ina le tatou tau mafa, tau mafutanga. Ia sumo ia matala mai au, ia mamoni moni mai le tau mafutanga. Ua tapena matauni uni le. E au walauria ni nei asu. Ma le nganga whaaloalo. Safume
Ali, malole fonga. Ya, pa ia le vana ulia ya. Fa manulu watu. Olo ia iwa henga ilungo le laulau. Ya e amata me ai tato. Yo. Ole ai fa solo mai e le kai as ka ko waso. Ka ko ke pongia ngei, le foi nei fai au e fai ai tato lotu nei ia ka ko ka ape ai. Ia ai ono sai mai ia wa ko sina mai ngani pe ngal ko tenge yesef ia ai leo le ata pena mai pelo to fonga ta mafa mafa tali ia ai vai fangu ngai nunga e kalai ia ma maka i roka ko ia o ia wa mo le loto ia le ia ngol foloa ia o ngā mana mai ai i foloa. Give me
you in the shadow of the smoking room. I'm telling how many tears I sat here and cried, how many lies that I said in my own heart. She'll come back someday. Oh, but I'll be alright as long as this light up in neon room. So if we lose you one and lonely, there's always room here for the lonely. Watch your broken dreams dancing and out of the beam of a neon moon. So if we lose you one and lonely, there's always room here for the lonely. Watch your broken dreams dancing and out of the beam of a neon moon. I hate to lay to sema na tupi momoli yetu tashama oiluma mapea yetu tu iluku na bati ele afai una oni wosha ele olai. If
fonga. Ia fa malulu atu. O le kwa o mangi ia le au mai Samoa. O le ua mai ata pena lo tatou fonga ta mafoi. Ia o le a solo te ele au matua pa mo le au matua. Ia so ko e male au feololo. Ia o ku e male au la vale muli. Ha mole a male nganga faloalo. Tele tatou me ai ia ai le kai ska ko waso. Ia ai fa ia tu tatou lenga I fa mole. Ia ona puiki ale o ele me te fia tau mafai. Ia male nganga faloalo fa aftai. Let's
And the way you feel now, I guess I feel
on my way. So I see that ain't the light. You could wait about for what's up, lady. Yes, I'm on my way. By the place to see you. Hey, hey. Hey, hey. Yeah. Oro e tato wa fa fi ele muri mai. A umon ya ka ko pese e lua. Ele io mai le usiva ilu mai. Ya pai ka ao. Le la tata to pese ya fa fi e lua, ma tato tim. Ya awa nunga nei foi le usiva. Ele pepero a upu. Ei. O moro pese e lua ele o mai le usiva. Ya pai lui. I love me. Kasi PC, dua PC.
malo le fonga le au nga sese pa mole ya fai ma mo se vai malu il tim ya le fo le vai malu ya o le fo si fonga tatali mali el tatu sua le kai se aso fa lua fa tolu fa lima palasi a la tele tatu me ai tua le si valea uma le pese le yo mai ya o tapuni for ko si valinge fiat
foi a ke o ko a misi loa ko siva ya kwa ko siva kayao wala watu le siva le po already pele ai tasi tolu tua oh my lord leo le anga tu le fa fia ia piki se mele lei me piki se mele lei fai mo woso tai au ia usila sila malau mai mo e o le walo atu le usiva le fa fia tatou o le tua o le vaenga ia o tuinga mala o toa o se tangata e kale ngie kele a siva tuinga mala o toa pe au ai vai le siva le sika upou kengi ia le la fa o le vaenga ia Mata utia le mitine Uasua tutu itele mai le tai Ualolo vai Ma uafa auli le tafala Malama maoa e ilelangi Le aise na iloa le pongai
Ya, malo lava le fonga. Ya ole a vai foi o tato pokalame neas. Ya ole taimine nei ya le atu inatu ile moli mau ale ainga ole tina tu inga mala utoa ya vala watu lai ile toi utai o si o matou ainga ole tu fine o matou tama ya ole tina ya tolu ya o ia le ole a fayese moli mau ya mo tu inga mala utoa pa fa la lava. Whawhitaya mo le avanoa. Ele tele sa utalai. E whamatalai na ile ma mawhitanga ma. Ole mato mawhitanga ma. Tuinga mala watoa. No sau sa moa. Ola ititi. Pe tu sole fa pole lima tau sanga tuinga mala utoa. Ai ona mama fitanga ma tuinga mala utoa inei New Zealand. Ya utele le tele sa fa matalanga. O se tangata tau tua. O se tangata loto alofa. Le tele au taimi e vili atuai. Pesili Auntie, why ai? Ola utali, olea lava, wa umma. Fa pena winga le tangata lea. Ina uata umai wa mai. Wa fa no noa. Wa oia lea la tue. E prune pe cut down more trees ilo fanua. E lesta si tai au, le tai au pole tau le fitu. Whaalonga mai, wa halu ale ili afi al tangata. Whapea lea, po hai leo le mawhauwhaua, wa halu le ili afi tae au mo tangata. Au tiutiro mali whamalama. O malalai a atu lunga le plum tree, lai tipi le la au. O inana amata eno ulogo mai, ye tunga mala. O si tangata whai matua, o si tangata iloa tu le tūlanga i te tauna tuwai. Ile whapela o whale ia tuna o tuinga mala. Whapena o mau nephews. Whanau o tuangane. Leanga naola mai e tau tua. O matai o tuangane.
e le tautua ina e nisi tangata e tautua lava la u whanau. Ia o se o mori mau pupu lea e le tele sa o mori mau. Ala wala watu mai tai lea mātea wa o ia lea. Na mafuta mai matamaiti au la iti na ola whaatasi mai lea inga ma tautua ia matau tungane. Lea la la sau mātea wha o mātu le maluan mau. Ia manui ala wale tato waso. Wha manui ale tua i whai whiau mo latu whale tua. Ai mai se le pa ia male malu. Lea wala au ria le ne yaso. Ia wha manui ale tua. Ia, li ia le tua. O te manatu o loo, alo mali e pea i le talingo sua nei tu aso. Ai, atonu o le a, iei foi se fasili po o ai le tu la iatu. Ia ai, le faya sautala. O te mua na whaatalofa i tu e wha o le nei whale. Tu puma tamali'i o e o mawhai o na mole mawina le nei aso wa a to whaina e whaatau nui na ili wha moe moe o ana tu inga mala ua toa e maise o le whanau pele. O lo ingoa Matea tu inga mala. O au o le ulu matu a lava o le matawa inga. A o watoa tu inga mala. O le lona lima lea o i matou. E whaitawane la iai. E taimi lea. E to atasi au. A e to a whao tuangane. O e na amataina lo matawa inga. E mamoli ai lau whaftaitele lavai. Ia ana. E mai se al whanau. Ia Niki. O Tasi. Loretta. Margaret. Ona o le nei avanoa. Ta aua o mawhai o na maua. E whanau atu inga mala. Liu. E mai se o fia tupu. O matua i ana. Fuafua ina le soifua o toa. Whawhai lele maia le soifua o toa mai lona i titi. Se ia o ina vea matangata matua. O toa o te manatu o laua le avala o toa. Ai o ia leo lona lima i matou. Na amataina le matou a inga. Whafta iai le amanoa. Mau ai so matou leo whana o tuinga mala. Mai so fia tupu. O leo uso leo. Si o matou tama ia lau fale. E pito ia lau fale lo matou tama. Ai o le mafu angalo tu lai neia fiafi. Me pole nei tu aso. O te fia tautala. Ila soifua. Tautua. Toa. Ona na maa ola fatasi mai. O a tua fine a o hior tuangane. O le soifuanga o toa ilo na soifua tautua. A tono wa moli mawina e nei whaala potopotonga. Po wa sila fo iai le mamalu o le kale sia o nga lue ai. Sanga lue ai. O le soifua au na o toa. O le matangatai o no winga. Mai e lona lai titi. O watoa. Sana tautua ina ni matua si toa lua. Tuinga mala liu. Fia tupu tuinga mala. Lau fale tuinga mala. Tauwanga tuinga mala. Sa lua ni matua sa tautua ina toa. Au leo tautua. E tautua ngungu. Na umala o ngā toa te iloe le ato so na se fulu man lima tausanga. No follow failo mato a inga.
e fesoasoani tautuaina o le aiga o le soifua toa o se tagata e loto maulalo e le iloa ni ona uiga po ua ita a olo ina mauteiloa lelei au ua ita toa pe ise me mafatia ai ua tui lana tau ato ia malana sapelu ona savali loa le itua i le mea i le maumaga ona uiga na e lē mafai ona faagaloina e ina ua faalogo mai ua maʻitoʻa a fetauitonu a ma le covid o le faigatā ia ona o lenei tuagane ia o te iloa silafiaʻu ma lava e lenei malu ona uiga na o se tagata sa tautua e le mafai ona tali se upu ae e matua na toʻalua sa tautua ina e toʻa se o le taimi na alu ese mai e toʻa mai Samoa se sau Niusila nei o lana tautua lenā o se tagata e tautua tele malosi e fai ngugu mea uma e fiafia mea uma e manuia lona loto se o mai ina o mai Niusila o le tala na o le soifua toʻa mai lona ititi se o mai Niusila nei e o te fitalanoa 5 tausaga o nofo toʻa ia te aʻu lima tausaga o manonofo matoa o le atale atu te silasila mai ai le o laga talafona o toʻa sa nofo ia te aʻu ina uma liu toʻa lafo mai le atalea le atototagaʻi mai ai soifua au lelei na toa o toa e pitosili ana au lelei o matou ma lava pe a ma la wali ia e au lelei a toa pe fia au lelei al vaenga ia e au lelei a toa no foto ia tea la tala le sa fai toa la no foi fai ngaluenga fa lei fa putu le tupe e te toe fo ia va ai anama maniki e te se seloa pa wana taimi o te fai atua ia te oe alo e su e se meke ngofo ai e le se sela o kalanga fai atua monia nganga laku atua fa mai o fai langa wofa keloa ka penga la ko pa e havle ma avela wonga se meke lo ngofo ai sanga ngofo mai I ko ama ko ko feloa ia matoa ina watu sio matu tamala ufale e ta pena mata upule fai poi ponga le lila sei pili o ina na usita ia toa ma ko foi mai e vai langa manga me ya ana ia vi ia le tua o se tala pu le na ai o to ana to e foi mai male manuel mesa no foi kalestete ona wana iloa o lona manuia ana maniki ia ele se vai ngai ia se tala na nei fiafi peona tamu fai e tala atu ai fafta tele lava mole avanoa of tuina mai e fai e sama tala ia wa tuangane lea ole au na le tua fa pa ia tuinga mala ia e matua to alvaenga uma ia pe o se tala lea nei tu aso fa manuia le tua tato maftang ono Yesu amen. Alo. E au te manatu o le ole se mori mau le yaso ia. Taru wai ono leo mafuta mai sunga le awao. Ia ai mo wale am noa o le tamafa le nganga. Ia e fai e foi se tala o le la maftanga. Le anga o I le sa to manga e le wauna le tua. Ia lo am noa mat falon. Tafutafane o le sunga le whawhengainga tula ia me lewa mal mi ngā o tawai hai ma whonga le pa ia le kālesia le usu ki usiana papukula sua sunga le lia wao whitua
sungi joina ma fatua fionga dia kono fatua ya faisina tala titi aftailo sunga le pulo tu sumanga tu samale vanoa ambolele hewa tali sual tapian no sei tato sufa tasi mayan peselea mole lava wing wa faftai sei usul nei kalisia le peselea se masani lava se moli se mato faftai uina le no fo mai ai o mato nganga ngana tuinga mala wa yalu mato to faftai ya tu ne vanglas se tato tu la I uma le usu ke shano se tato swina peselea pa mai le tato tala moli lo tato nganga faftai lenga le ngalo lo tato usul tu ngane or sing this song just to show our love. Wafaftai. Anganga faftai lea tunga mala o le tupu e le tau whamatala ina tulou pa ia tunga mala e whaingata fio anapu mal to lima fio oe tunga mala o le mapua le tuia ana I whape foi whtalainga tui ngā leava le ngomatua papele mamalu al faltolu talainga alo mavole taulangi na te saafia I tawhaifia leanga maota tau ave lava tātua tunu aia le afia mai el paia ainga tolu le fio foio nofua maupu Whapena alo sina, alo mali toa. Lau whitalainga lua tua. Malu ngau taala. Malu faltolu. Iau pa ia, leanga li lopo le asi staimi e toe. Whalangi ai leanga tangata malon whasina manga. Tangata malona tupuanga. E mi mita hai. Tala fulu ai li tangata. Iona mamalu e tauave ia ta oto. Fa mai ne o tai lolot tu lou pa io Samoa ne sala se tala a o sina boli mau talo fai lua was fulu tau sanga talu no ma to fai o lotu mo tunga mal fa pupu at se tala o tunga mala o le toa le o le tala le le o tangata e to fa e sa ili e le to fa le kalisia e manatu lelei e fai tonu lelei a ese le fai me lelei a tango tuinga mana e ta pena se mea e fatino o le mawhai lava e mawhai ai ua alu le tangata sa whamoe moe ai nei kalisia ta penanga o tua fafo to tonu le ngā luenga e le tau selu atu pe tala ole le whamtalang le anga e tau talanga luenga mai moli mau le kalisia o tangata e tau tua le o tau whafonga le moni mau o tuinga male lona ainga o le vao o le sami sa whai nei
ua mātou wa ai ai. Pa ia le aingo tunga mala ma aingo an. Si ilo lima e whamaunia me umania. Tangata e tautua. Tangata e sili fo i ona whatua tua e le tua. Lua taimi na o tal noa iai tunga mala. Fi whatul tātou lotu i papatoe. Manao ma le musunga le nganga o le aorua ma ana e. Whatul le lotu. Pa mai tātia mai. Se i au sa ili. O toi alu iai. O tala tunga mala na whai mei tia o whatu. Whawhatai mo le whaloan. O no wala wina o te le fia mauwanunga. O te fia au auna i au tua. Whatu ia. Lau te loa ai a whai fina ngalo le tua. Wo o le teimi wa tau ona e alu e whai le ngalo. O umana wha au penga ina o hea peitai. Mai o te fia au auna. Lala na o te mol mawina. Le leva lava. Ai ngase lo. Ai ana ia la ngona. Na te le mawhai o la ngona ringa. Mai o le tino. Lala lea. O te fia whai loa. To kalame sa. Sui ai le au auna le tua. Ai peitai o le au auna. O se tangata e tau tua. Se tangata e au auna tele. Tausi whai whe au. Aso sa uma. E le misi. Le tōnai. A o tōnai e watu. Tal tonu e umalwai aso matu whaungai. E ta pena lava le mea ngata ai. E ta ngata whai tau tua. A le ai se tōnai o le tau tusi. O le mauana mal whanau. O se ta ngata tau tua. O se ta ngata e alofa le tua. Ma au au na le tua. Ai panga lea ne umi se tala. Pa iae o le ne aso. O alu tu ngamala. Ai le mawhaina ngalo. Tau tala peana ngaluenga. Tau tala aso. Mau le tino. Ai mana tua peo no winga. Alofa. Whamaoni. Maleanga malu. Lea lea. Nei umi se tala ai. Gua misia le mafutang. Tungamala is a very humble servant of God. He is a faithful servant of God. He is a hard-working man, not only to serve his family as well as God's work. He worked hard to serve God in different areas of his ministry. He is a humble man. I rely on him in different things for God's work. We missed him so much. Even though he's gone, but we still remember his attitude, his behavior, and his hard working in church. We miss him in body, but we meet in the spirit. The most important thing, we are so proud of him because he has gone, but he has already reconciled and built up his great relationship with God through Jesus Christ. One day, we're going to see him. Anna and children, families, extended families and friends, be strong and be courageous. Your dad is gone, but he's gone in a very better place. In heaven, eternal life. One day you're going to meet him. He's waiting for us. I just shared to you, Anna and children, through the last days of Tungamala when I visited his home. He was very painful, but he stood up and walked to me. He hugged me and said, Fatu, please look after my wife and my children. Guide them in God's ways. Don't leave them. Please look after them in their spiritual lives. Ana na fa fonga to ta watu le mona ongolo to toma.
Yo to sorry mulia out. Your dad is in heaven. He's waiting for you. He laid the foundation for you guys to walk according to God's will. Lai fatali mai loto tama. Yo to wola fa pa yeina. Ma yo to wola ma tauile tua. Ina yo to te fe loai. Leangole. Now we got a living hope in heaven through Jesus Christ. So finally, be strong and be courageous. Be faithful and be honest in your calling in church. Pe a fai po fe lavale le ngalwenga to te hoa nga yai ne te uta to le mafuta pea. O le toi tala e fo po atuai o tau whanau. Ia o tau wola whapa iai na mo le tua. Le mea na tangi mai iai lo tau ta maa o le tu ua le mafutanga. Ia lofa ia nganga o siau whanau, o siau tolo. Ia, nei umi se tala al nei aso. O le aso le tala ngā teu. Wata tala le whanoanoa. Ile oli male fia. So tato fia la. Ele o titu inga mala. He is sleep. Po lai moe pe tala la fionga le. Tua ia. Lava le tala. Ayo tu inga mala. Even though he's gone. But we never forget him. We remember and we missed him very much. God bless you all. Malie fongolas. Famoto tuia sa mato taimili. Olas fia. Tato tele toi whanono. Le kale si ai. Wayne. Pea tu sa malofin ngalo. Ole amato si siva ma ana man whana. Pe. E se stemi pe tu atuit. Faile mato siva letas. Ne te ua mato vaveo. Ia ai. Ia haftai mo le talia le tausanga. Ne te ua vavetuan mafutanga ai. Ole aso fia. Wata tala le whanonoa. Karisia. Susu mai tato siva fantas. Rea se tā lau toi lau tanga tongi mai I e whātau o spuru lo le ana ma whanau. Ia. So we are. Ana se mai male. Ea, ua, whamalo. Sionga te pingai.
E au te manatu o lea wa paulu te noa ma wa saunua fo e le sunga le whiangainga i le so. O le so tanga le tangata. E esen whaingi tau na mamotu. Ta lofa. Ta lofa ua tu lolo la au ulpau. Ua sāra sami sa fo i le vau le tu fiti. O le sa e lima tau tau iai li ngā ruenga. Lau sunga le whiangai. O whai ale me pule ai le tua. Wha maluru atu. Lau sunga le whiangai ngā mare e kāresia. Ua whai le me whini ngaru iai le tua. Hai malo. Whaftai atu le nei asu. Ngor sa saanga. Ia o le taimi nei o le avala watu. Ia mo le au siva lea e so mai. Ia ma tātou whasolo ia e a ngai le whai unga o le tātou maafutanga le nei asu. Whaftai. E valo valo mai o mano le vaveao e fia whaalongo sole sole o ai ti e ane lau pasika ai o su e ina aha i lau kalaipa e ata asoa oio lata ula liloi o mama su e tupe lau tawi o le alo faile mana me ai lau la su i fuae tua tua i moana tua i moana tua i moana Toi moana tatu unga tala ea Fai mai e sa upu Betua i moana Betua i manu Sau i ala upele Sau masina i puga i madu Se inu ane ai Tama ole nuu Papaponga maya Samoa Asei paya tulau tana Talai sionu Wasililo na malaya
Ia, pati mai. Ia, ele si vaenga taua leo le atatou fai me fa solo iai, ia. Le ainga o tuinga mala ua toa. O lea ua o le tātou taimi. O angi mea o kukoi ko wako. Ia sa saa uma ingai. Ia o tau ana lofa ia ana masiana whanau. Le aso ni ngai, ia o le aso o whamnianga. Oi, ki sau male manguia, ke foi male manguia. Ia. Muli hata masika ko pese askas. Ia se sau ngi mali ka po ngai ainga.
Samoa, people see solo Fayua. I find you, let it travel everywhere. Malol fonfonga. Ya, au sa uni mai per sau po. Ya, ole atu ina atu ile sa mai tai le o senti ili tia tu ngomala. Ya, mo se pese le nei aso. Ya, tala lo loto. Ile lo po se pese fa le ngang, po se pese fo i ngau ai lo loto. Ai, sa uni mai ya ole la sa unia tu la fine ia usuina se fai numela. Praise God. Sorry, just a bit of a last minute, but I know my uncle was a worshiper and music was very dear to him. And I'm going to try to be the best or try to sing in honor of my uncle. Okay. There's a roof up above me, Lord, and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave
to find family, and I thank you, Lord, for your blessings on me. Waupitia uneileli, waiaile meo te moea. O mea ai wai foi mai, ma se vai o te sea. O lo fa wa e au mai, o se ainga o te pia. Yesu e oi whawhetai, I whamanu ianga ua e au mai. Yesu e oi whawhetai, I whamanu ianga ua e au mai. Ia, o le hao, o le taimi o le mātou seiva, ia. Wala watu si o mātou ainga. Ia, ave hia lau leo e whai mafonga tau mori o le sunga i whengainga, tau langi sunga e apa ia. Ia mamano le nei ainga. Ia tainane fo i le fio atu o le maupu o le tui ana. Ia, ese le whainga o le mātou siva. Ua mātou ta pena i se leini e mō le mātou siva Samoa. Ia, o le nei tai au. Ana malefana. Ele tua ia tama le ahinga. O le mātou tena no fotu. Ai wata penaina le nei ainga le tātou ainga. Ia. Ai mai se sunga le whawhenga. Te utusi mua o he maritina malefana. Ia whetara. Ia. Tātou ainga. O le taimi o le tātou siva Samoa. Ia sumai matana mai ao nei tai ao. Ia sa. O ame o lai wato. Ia. Sa au mai. Ia elima se lau tāla le la matai le siva Samoa. Ma le anganga whaalolo. Thank
Ia o te manatu wa vela te whala. Tatu ainga. Pa io ainga lua. Fio alo mali toa. Fio foi le. La inga malosi a sa tung fono. Ia te nane le. Fleata malingafa. Ia tapo ai maia. Ia ka ke musu e kala loko ofu ke uoka mai. Loko wakungu. Ua, kua ngai. Ia le kafsi fa. Ua kua ngai foi le whauri uli ko. Peka yangi o leo ua kako iai. I le uli masao. Ainga ua. Vai le kengi o ngā whangua. O ngā koko leo longa lima ili wha make ngā kau. O i, le ngā maua ai ili fisosoangi mo ia. Whamai leo upu. Asa vesi leo leo ngā whi. Apa ia pāfuaranga. Soa le kuri a wā leho ainga. Aka seunga i le aku kia. Ma le aku folasa. O ngā whapeo leo upu Samoa. Se wa lau iula e pou koa. Peo le whale ngai a moa. Ai paipai lei. Aka seu foi le seunga i ngā kai whale. I le kaukai maka parpala. O ngā whapea le upu. Se wa siri ofer seunga. Mau o siri foi le koka. O siri esa. A lele wa kalo alo le ngafo kua nganu. Ai ka whangua le ngafo ri. Le so. Le afio mai makala mai ao. Sumai sunga i whianga inga kaulangi. Ma mamalu i whalikua. Seua maualunga le so. O inga mga kua le asi i whale o saso moa le kumukumaunga. Ma o kouki. Whake ki e makakila ai ngai ainga. Sa mai kou wha makalanga le so. A ngai ai seisi upu ilunga ako le whaafikai. Whaafikai kala mai ao. Whaafikai le mga ku le whaakala ura. Sunga le whianga inga mai se le fionga ya ko inga mala ma ana ma le whaangau le so. Wakaka o moli mawinga ai le aso. E a koa i ei le kausanga. Kalung ku ua le malo. Mea lea, lau sunga le whianga inga kaulangi. Kalofa. Kalofa. Lau lupe le sa o lo ku le koa. Kalofa. Lau ia lesa whakale wailoa. Kalofa. Sae li makamakau iai. Sae ko manga iai. Aale. O whai ale whina ngalo le ato. O kua o kako loko. Ai whai me whina ngalo iai le ato. Ai ei whai karukungunga le so. O se fianga lea. I le au keusiana. Hapele o se mako kala. Ai o ke le ka inga. Le au ngai maungoloa. Nga kakala ai ka afi kulua. Ngai foi ai la ingo sasa mangi. Monga ngau fa kula waku. Pa io Samoa. O ngafa ka kupu mo ngafa ka ulelangi. Ai nga papa. Ai nga ngafu. Ai nga ka faifa. Ai nga fale alili. Ai hale usonga ku mo mpole ku au mala kau. Ai ngar kai ma ba fonki. Fo mai kulangi sale sale mua. Male la ungi sa lua. Sale barasi. So koko so ivi ai kako. Papele se mako fam kalanga le so. Pa ia le fa ngaruenga. Sunga le fenga ngai mai se la vale uria. Ya se mai yo se kanga malu. Se kom fo yaku. Sunga le fenga nga. Ya mai se le kuinga mala mare ai ngai maana man fangau. Akiki. Longwa. Akele longwa. Papele se mako fam kalang. Lau sunga fatu. Ol fatua. Olo faka mari le.
E sui a whainga, ai ko mau whawai. Lau sua, lau whakamari ma sua kat sua. Leo o mong whakope, leo ko ke kosi. Leo le amole muri aku lima se lau kala. O lau ke kosi, e afe kala. Sau si kenge i mela. E si kenge. Ai le fonga fale le lunga. Ya ole akele yo sunga le fengainga. Ya sasti. Ya. Lau sunga pa ia. Ia ngau fa yaku kai mu sola mal kai mu falo. Ah malu fale malu fafo. O lau ke kusila. Ya. Ya, o ke pole le sunga le fengainga. Ya le ke aku le. Le ke le awale maru fefi. La sunga le lia wa. Ye le wa ko le sunga le uso. Yo. Ai le fain ku o fa lo long. O lau ke kusira. Ole awa. Ya, ke aku mo ke le awale maru fefi. Ya, fonga le kalisia. Le sa e fa kalofa mai. O ke kanga o kulo lima. O le mo kwa marurua. Hey. Fa pelea. O lau ke kusira. Kera. Ya, ole. Ke lea. La ke aku. Awala sunga le fengai. Oi, lau sunga le awa. Fonga fale le so oi. Pa ia le kale sia e papukura. Ya. O ke le mo le kale sia. O vaenga e koe. Ia le afasa fua awar ka kou. A fiafi. E makako e vai ngei. Ya, tulu. Mai alo mako kupu mai. Mamako kilo yo mako kua. Ese le kausi fenganga. Ei. O ko kumkumunga o i o maka o mako kua. Le failanga ngalo. Mako ki soli muri vai. Apelea, kolo. Ya, o lau ke kusila. Ka penga ya inga lua. Ia se fa alo mo e. Ya, nana. Mo mga ole ba ko ke kusi ya oi. Ai la ku la kwaka. Ale ola muri aku la ke kusi. Ya, ole ka ko ke le ma foka male. O nga le tuan ngi fo ko vai sunga ya pai. Ya le o ma ku ngai lang ke kusi. Ya o ye fo se le loko sau. Ya. Ka filo ka hao. Pe a o ya uskaria, o la fo mai le ke kusi le fa ya oi. Ya. Kalesia. O sunga le fenga inga male manu le kalesia. O le ke kusi le. O le kaulanga le kuinga mala. Mo le kalesia e koru afe kala. Avi o te feo. Ia o ke mangaku a vai alea vaenga o le kako wasu. Wai foi le avango e kalaira o foi ngaluenga. Ia o ka pinganga mo le aso kai au. Ia wa kau foi ngawalo ke moe. Ia wa kau o kai me fai la fuara au. Ia ka pingai mo le aso kai au. Le so pa ia le awala ulia. Faafkai. Faafkai so mai mkana mai au.
O lo o kele har ka ko ngafa pua. Nga misko nga ka yao. Ya ola ye o nga pua ko pula oi. Ela ko o si me ke ro moi mal moi lo fare. E so muria ku fa ka kele. Po io le kale sia I papukura fa ka kala mai ao sumai wa mau lunga le so. O skala ngai ainga le fiako le fionga ya ku ngala malo mari koa. Sur sunga le fengainga. Ia fa mangi tele le tua ni as. Wa mea wa fa ngau ne yaso o ngau ko sila ile tua malanga ngalwe. Ia o se si wo fa ka ku sila ke kong ngombe. Teu nome. Lo summa le varu fa upos fuma fa. Eta tala fo ile tua tu nga o lo le ile lang mo oi. Ia mo ka ko uma. Ia nga ia manguia la wako. Ia manguia lau whangau, manguia whangau lau whangau, manguia lau elelek, manguia lau whare, manguia whlawa. Ia wha manguia le tua le so, ongor swafa Yesu, ia, amenge ma amenge. Ai mangaki po ya o ngao kukai. Ile wa longa pupula. La singa kuinga lava. Ile ole mangaki. Ya nga se lua mingu ke le si kau. Langa ile fa ingo fier ka ku mafukanga. Ya sa mo upoko. Pero ia ile ko fam le fakanga. Ya mai se ile mias ka ku kala ka ko la unga le umanga. Kala ia ku ngalava masango il sungal fa fenga malu fa la lava ia ke mangaku langa fa lo ki sa mo ko palaudi ia ngai ku le ka ku lau sungai fa fenga ele alu fuole lo ma ko ba fe ia ko fa ia fa manguia mai si ka un fa ka ku kala Kai. Ole mabaenga mali ko ka no papa ilanga fangau. Awal si o foi ko ile pe mo vai kongu. Oi. Fale aka falkele ia malo. Oi sale o kongi e lima makua ia ko finga o fale polu. Oi sale murianga ole kiki ole pausisi wa pule makumua ila fa kukang. O sa funge ole kao male wokong ye falele eke pui a war ka malo le. Ole wa se malu le sa ka ngalo fung fe ai. Wa sa funge makaulungiu. Le fo wo ngofo ilo le va ka molasi ole ainga sa le valas. E fio ai fia meo le palemia o sa mo sifo. Fio ai kupola su ai si kangaka mala inga sa si kangaka. La ka iai le lua ko lua ni mau o falu podu malmamalu o fale akua. O le va foi. Nga fili mamake iai ka mai ka yosinga wale ni lo mayava. Ka ni kongo e fa pengar ngi yaso. Mangaku foi apa o kia le vao I fangalele. O ngalo longo lea o le vao I makia I si ufangai le mokusa. So ua foi nga kai fale. O kai sama sama le kui mangua. O ngalo longo lea mapu ea ngalu maua lulungo le kai ula ula. Awa nga fangua malanga kapo inga. Ole aonga nga Samoa. A fai foi o sa mako kala le pa io la kuli o kua si urepa. Kuinga lava. Ole mawalunga nga la nga fai kala ma pu ku ya anga. E ke kausi o ke pui. Fai foi o sa mako kala le pa io lo ko so o kua ma anga mangu sala. Samoa nga. Ole nga yaso lea wakali le sua
Lea ua sao ialo le kau mawhanga. Wale au whainga luenga pa ia lea lea tua. Lea ua kau mamafa Samoa mo kaku ainga. O le fua ma le mamalanga e ko wha iai. Wha whao iai ao. O kaulanga ka ngaka o le ngai kua o le ainga. Mama au iai kuinga le awa ma le mamalu o le ngai kua o le kaku ainga. Si kapua inga. A walu a kua ma le ngau ka ala. Ne mamalu i ainga ka koru o ngai ki kausi. Le wha mia so maka ukala. Nge yo o sa maka ukala i kua nga e whaikawinga leo so maka leo. O le nganga mongi, ua malie loko le sunga le whawhenga inga lea. O le ngō le vailai, o kofu ola ai, kama inga ua, papenga o nga, ifo ai le aso, o le mali e koa. Le mafua i whapenga o maku kangaka, ua ola o maku kangaka. I le whawhao au, i le mama au lea. Lea ua whakalunga, ua whakalalo, ua kiki mangu, ua lava mangu. Lea ua e fuli maunga o i le vao. Lea tese maku kala, pau wale ngei. Kuinga lava, o le maku kala. Whamanguia le kua, whakukumu meu, whangau ngao. Mauar ko wha i lau sunga le whawhengainga. Lea ua wha ele lea. Mai ka waku, ia o ngolo sila iaku, whionga iaku inga mala lea walu, whapengare kulanga o le whaiuso, wai le mangaku a jesiku, ia a wai sila, a wali nge yaso ma le wha moe, mawar ko wha le whionga iaku inga mala nga, ma apur kuia anga, mawar whaukanga, wafale upolu ngai kua le ainga, ni umai le vai singa singa fukurua, ia mawar ko wha le, lau le sunga i whawhengainga, mola ko falkua so i fua lau le lei o kaku ki ngā mākua ia sa mo ua poko lea ua maalo le uofe lea ua e whawhao ao le mea lofa lea a wāle ngei kua le kālesia le koe o iaisa māku kala pa wāle ngei a whai ua whaamani e inga lou finga ngalo mai se anga lea ma le whangau sila fia ele tua mea uma lea so maku leo a ka apel fileri ma ku ama le fua vadu kusa ele kua so kaku manguia ia manguia ngia fiafi whaftai lea na o ele si koko koe kawinga leo o sana tai fai u family inga ngai ku vai pe ia lele fa pele se ma ku fam kala ya o le fai fonga le o koko le so ya mo war ko fa lualu po ia le fenga luenga eu ku pupu mai langi ko fa kamali la ko ke kala le ko fa ia sa ili ye fo il ko fa al po io le fenga luenga le so ia awangi mafuli ko ko pe solo fa ko lo fu ele so ia fa mungia le tu le so le ka ko mafkanga le so ko lua vaenga ye ko ia o ka ko ka apero le malifia ia o le kaimi ka ko ke maka ai ile soifuanga o tuinga mana ia maia ile la kiki ia se yo ia inga avea ma sui fai fea ia on ka ko lo le ile ka walunga le so ia ole ka walunga le tina ia ana malifanga ia maalo mari ko le so ia mananga fa lo
O kufa le keke. Ula fai ko keke ngkule i. O kufa le avala o keke. E fa ko pe o mea. Ako ko pe. Allah. Oi, gua sih mai koi. Bersih Manguia. E po e manguia mai po e sa skek. Yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. Can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind.
chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far away. And once you reach the heavens high, as the just understand we'll never let go your legacy. Tato wala langa fia fia ya Yehova. O ia o le papa, o lo tato o lo tanga, e fa'ava vaulava. Ia tato atu, io na luma male. Tato avatu ile atua mamalu o vavenga ia tau atu ia I folela lolangi uma ile atua o atu maua ngongoro mai sami malau ia tau fai pati awa oia ole atua e sili sili mapaia oilona ao o mea loloto mata uti alo na poto. Solo mata matangi e fa se imana va mai ole ola o ile atua ia I folela lola ni uma ile atua
malea mi o tonu Iai folela Lola mi rua Ile atua o atu maunga Aku mai asi mai. Si tumbu le malu tumbu le vi o fio ai fu fongo lo e mata o fete e o fongo o le langi e pupulo es ai le o mai lai o boga che o guardi da chi era e confutio con lui Coxa. Agora foi bem. Como foi? Fio mai do tanto ali. Se que hoje esse é o mundo. Porque aqui é meu. Porque aqui é meu. Để chú trọng cháu và cha chú trọng bảo. Esse é. Só se vi no chú trọng. Aqui foi muito chique. Awa nei ngat chai lo langa nei. Để ta cho chị vào với rồi. Awa foi ngat chai lo nei. Để ta cho chị vào với Wasili. Umali. Wasa oyo mali. Sino mali ka ko. May siya. Nakaile mo o mali yung ko. Yo. Uma ulin ninyo mo. O mo no. Ai faz. O faz sili.
Ele lo langi me umar lo langi lo. Ai fa malo o Yesu. Ele o ku ako I lo. Lo malo si. Lo una. Lo kuai I fa malo. Ai fa ka lunga. Aku mama e. Alani. Ele o mo. I'll see the other for the court of the marsh. So gay. Ako fo I ma loko. Ya. Ano ma me fai wa ai. Kuiru se no kusingi. O toka kairo. Na me legi ba ma fo. Fa forma que fa pega. Angaro mai. Oi ma fo aqui dei oi mo ele o me me. Ma malos. Ecco angaro. Bello no. Come se vuole tu. E non ce lo possiamo. E se vuole morire. Pero lo ko ai se foi couso de cospai. E ko cospai ko a foi feo. Ai ko a foi ko foi feo. Foi ko cospai. Ele ga su o ku pe ai. Vai só a cor foi cospai. Vai bom. Agora já não lembro, eu pô, eu. Está aí. You wouldn't look. More than how? What could we fuck with? Finally make your entrance to of jasper walls and bright gold avenues as you behold all its beauty and splendor. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts. It's my first time. My first time in my vida. Me and you. And when you feel you've shared your story with the last one, This is the fiddle. Water. Yeah. No water, be no less. Oh. No Jesus, no less. And no bandage, no No cigarette. battery, car no work. Okay? I realize there'll be so much to view. After
I will be there. Mai sau popo vi ai leli. Ya. Toi lua ka ko siwa he toi. E ona tatou malo lo le le fiaf. E ona mana onga o tina ya ana. E le fai o fai si loko sisi ya. Le la tu ina tu loa. I le whanau. Ia mesifo ia alo mali toa. Ia mo la natu sa anga le ne fiaf. Ia ona whamae ai le mawhai sa tu tana muri. O le nganga whaaloalo. Mole mole. Oi se le moça na faskeki. Eu le ko ka ko keke i. Asa ho mo sumu mo ki anu mole afa, ia ki anu mole afa lo fare. Sorry. If you chase him, sorry.
Hey, hey. Ia, o leo o tātou o le tau alunga, ma le whakawhiki, le yaso. Ia, sauni maia. Ia, ana ma le whanau, ia, taimi nei o le tau Siva Samoa, ia, mai alea, ia, ona tu inatu le le au whainga anuenga. Whaisi tātou talo sa tātou amata i le atua, tātou whai ufo i le atua, tātou ta ape ma le ori ori ma le whiwhia. Ia, se whamtalanga nā i le whiat. Tuinatu i le songa le whiangainga mo statou te talo whaeu ia toi mori atu fo i le anganga whaafitai tele. Pea ia o sui ma whai ma whonga o ia o ai ngalua sa tu whono maalo mani toa whaafitai tala mai ao mamaliu mai. Ia whaamanuia le atua ni le yasu pe lava tau te anga iai. Oh, ma le whaunga le atu. A wani ngaro ia te o tō e le tu la fo ina i tātou e lo tātou utu. E whaunu ia le atu o le nea fiafi. Ia la tu ina atu ina na wauna. Tātou talo se tu whatasi o tātou au mo le MC. Tātou pati mon whaili, sunga ia Wayne, le tunu,
Stasi mo le keita, po tātou catering. Whaftai. Le tua le awhanga me uma. O le pule le atua na to pule ia tunga mala. Wa atoa i le so le tausanga. Le aso fo le nei ma le whamoe moe o le atua. Tātou wa mata i le atua. Tātou te toi whai fo i le atua. Dalan whai salamo. O lava ne ia te i mātou i o vai. O lava ne ia te i mātou. Hei tu ina atu i lau fio le vi inga o nolo walofa ma lau wha maoni. Coming to the conclusion of our ceremony today, we need to give thanks, glory and honor to our Heavenly Father. As the Bible says, not unto us, O Lord, but may your name be glorified because of your love and your faithfulness. Pese masania ya whane ne ina o ia. Me umo o tau whaia inga na lua o le atua. Ia whane ne ina se o tātou tūlai. Shall we all stand? Shall we all stand? Give thanks to God through this song. Eina o ia ya mau lunga lon. Let us pray. Matou tole tua le nei no fuanga. Ya lava na matou to ya fane ta pantu dia te ta. Masei to langi so vi ma fafta ya tu le tua. Le tama le ano male ngang pa ia. Fafta ilo fa maluina o le nei yaso. Fafta il fa moi na ta otto ma lava sia sa tau le ete pe tua manya. A fua wa maua ne yaso ai lao maua vi ia oi. Whaafitai lo mafutaina, whaafitai ta penanga, whaafitai mo le tau mātango fie, ua mātango fie me uma. Ono lau pule whaasoa le tino ma le ngang. Whaafitai le mafutanga le yaso, whaafitai mo me uma lava le tua. E aunga, fo ia te oe vi inga. Awa lava ne ia te i mātou, pe o lale whaisalamu. Hau le vi inga ia tu ina atu ia te oe. Ono lo walofa ma lau whamaoni. Whamanuia tele, ana ma le whanau,
Pamnia le paia ia ingana lua. Ne au whainga luenga tu ama tu tua to utaia le nei ai. Ia iai lau whamanianga. Whamnuia le paia le walaulia. Wo mainga wo mai futa mai. We ia oe le tua Father God. We come to the conclusion of gathering tonight. We first of all give thanks, glory and honor to glorify and magnify your mightiness, Father. Thank you so much indeed for your presence with us. Thank you so much, Father God, for you comfort us through the power of your Holy Spirit. Father, we thank you for all good things you have done today. Thank you for all things you provide in the hands to celebrate this great day. May your name be glorified now and forevermore. Father, we do ask for your anointing and your blessing. May your Holy Spirit, may your anointing and your blessing upon all of us, especially for Anna and her children, extended families, Lord, and all members of the family, as well as all people who are gathering tonight. Father, may your blessing be upon all of us, and may your name be glorified now and forevermore. In the mighty name of Jesus, amen. Filo wanga filo wanga. Ya, minatu deh. MC, mulai papa kure pemfayana, family mina, 2 minute.
my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me, the truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Nella fumamo e iti awale fefe awa fina ngalo le mataye babai ese na